Kommunimi qinersinerup inernerani pakatsigut. Ulluinnarni ilaatuusartuartarlugit inuiaqatigiipparpassuit pissutsinut naammagittaalliortut naammaginninngitsut. Pakatsissutigaara pissutigalugu allannguerusussuseqarsorigaluarakkit kisianni pissutsitoqqat atuinnarlugit qinertagatoqqat qinerlugit ingerlateqqikkaat. Taanna akueriuminaatilaarpara. Allannguisoqarnissaanut assut kissaateqaraluarama neriukkaluarlungalu inuiaqatigiit tamarmik taamaattut. Soorlu suna eqqarsaatigivigit? Tassa una immaqa maannakkut piffissaq una kingulleq angisuumik imaattorpara. Soorlu uagut nunaqavissut, suliffiit tungaatigut tunulliunneqartuartalernikuuvugut. Taavalu uku ukiut kingulliit arfineq-pingasut ingerlaneranni uku qinikkat aqqutisuuneranni qallunaat salliunneqarnerat malunnarami suliffeqarfinni angisuuni, akisussaaffeqarfinni angisuuni qallunaarpassuit ikkussuunneqarnikuupput. Taakkulu uagut tikikkaangata ilitsersuuttaripput, piffissarujussuaq nukipparujussuillu atorlugit ilisimasaqarnatik tikittaramik, uagut ilisimasarpassuit tunniussuuttarpugut. Taakkua ikkukkaangata taava qaffassassappat, qaffassassappat inuiaqatigiinni uagutsinnut akisoorujussuit pikkorissartarpaat suna akisuunik nassiuttaqattaarlugit, inilersorlugit. Isumaqarlunga tamakkuninnga allannguerusuttoqaraluartoq kisianni susoqanngilaq. Taama ingerlaannarusupput.